ሄሎ ጋይስ እንዴት ናችሁ? ዛሬ የምናየው የዘጠነኛ ክፍል ሲቪክስ ዩኒት 1 ነው የምናየው ቢልዲንግ ዲሞክራሲ ኤንድ ዲሞክራቲክ ሲስተም የሚለውን ነው የምናየው ማለት ነው። እሺ እንጀምራለን። ዲሞክራሲ ምንድነው? What is democracy? Democracy is the types of government where people elect their leader. ዲሞክራሲ ማለት የአንዱ የመንግስት ፎርም ነው ወይ የመንግስት አይነት ነው እና ህዝቦች መሪያቸውን የሚመርጡበት መንገድ ነው ማለት ነው። The word democracy is a combination of two Greek words, demos and kratos. Demos means people and kratos means authority. ዲሞክራሲ የሚለው ቃል ከግሪክ የመጣ ቃል ነው እና ዲሞስ ማለት people ነው ሰዎች ህዝቦች እንደማለት ነው። ክራቶስ ሚን ደግሞ authority ወይ ደግሞ ስልጣን ማለት የህዝቦች ስልጣን ማለት ነው። ህዝቦች ናቸው ስልጣን ያላቸው በዋነኝነት ዲሞክራሲ ላይ ማለት ነው። the power በህዝብ ላይ ነው ማለት ነው። ስለዚህ ways of democracy ሁለት አይነት ዌዎች አሉ ዲሞክራሲን ሁለት አይነት የዲሞክራሲ አይነቶች አሉ። አንደኛው ዳይሬክት ዲሞክራሲ ነው። ዳይሬክት ዲሞክራሲ ማለት it's oldest types of democracy. The ancient Greek Athens the first practice women and slaves have no right to elect their leader and were not able to be elected. ዳይሬክት ዲሞክራሲ የምንለው ሴቶችና ስሌቮች እነዚህ ባሪያዎችን ያላሳተፈ ነበር። ነጮችን ብቻ ያተኮረ ነበር ይሄ ዳይሬክት ዲሞክራሲ የሚባለውና በጣም የቆየ ነው። የድሮ ዲሞክራሲ አይነት ነው ማለት። In Athens, council of 500 citizens carried out the day-to-day government's work ማለት ነው። ሁለተኛው ደግሞ indirect democracy ነው። Indirect democracy, everybody has right to elect representative to parliament, congress or shango. Everyone has the right to stand for election. ሁሉም ሰው የፈለገውን መምረጥ የፈለገውን ፓርላመንት ኮንግረስ አባል መሆን የፈለገውን ሰው መምረጥ የሚችልበት የዲሞክራሲ አይነት ነው እና there is no discrimination based on sex and occupation. ምንም አይነት discrimination አይኖርም በጾታ ወይም በስራ አይነት ማለት ነው። Democracy is the best system we have had so far. This is because people are source of power. Democracy is the best system ነው እና ምክንያቱም ህዝቦች ናቸው የስልጣን ምንጭ ወይም ደግሞ የኃይል ምንጭ የሚባሉት ህዝቦች ስለሆኑ ቤስት ታይፕ ነው የሚባለው ማለት ነው። እሺ ካራክተሪስቲክስ ኦፍ ዲሞክራሲ ዲሞክራሲ ባህሪያቶቹ ደግሞ ምንድን ናቸው? አንደኛ ዲሞክራቲክ ኮንስቲቱሽን ዲሞክራቲክ የሆነ ኮንስቲቱሽኑ the rule of law, free fair regular elections. rule of law ማለት rule of law ማለት ያው የስልጣን ያለ አይደል የፍሪ ፌር ኤንድ ሬጉላር ኤሌክሽን አለ። አክቲቭ ሲቲዝን ፓርቲሲፔሽን አለ። ፍሪደም ኦፍ ስፒች አለ። እነዚህ ሁሉ የካራክተሪስቲክስ ኦፍ ዲሞክራሲ ናቸው። ዲሞክራሲን በዋነኝነት ከሚገልጹት ነገሮች ውስጥ ዋነኞች ናቸው። እሺ ዲሞክራቲክ ኮንስቲቱሽን የምንለው ኮንስቲቱሽን is a type of document that በአንድ ነገር ላይ ተቀምጦ በዛ ገደብ ላይ ሰዎች እንደፈለጉ የሚንቀሳቀሱበት ማለት ነው። ያው አንዱ የጋይድላይንስ አይነት ነው። እንደ ጋይድላይንስ የሆነ ጽሁፍ ነው እና በወረቀት ፎርም ወይም ደግሞ በዶክመንት ፎርም ነው የተቀመጠው ማለት ነው። ሩል ኦፍ ሎው ሁለተኛው ደግሞ ሩል ኦፍ ሎው ነው። ሩል ኦፍ ሎው ማለት የህግ የበላይነት ወይም ከህግ በላይ ማንም እንደሌለ የሚነግረን ማለት ነው ሩል ኦፍ ሎው ማለት ነው። እሺ ፍሪ ፌር ሬጉላር ኤሌክሽን ማለት ደግሞ ፍሪ ከማንኛውም ነገር ፌር ደግሞ ማለት ፌር የሆነ እና ሬጉላር ኤሌክሽን ደግሞ ምንድነው በተገቢው ሰዓት በስነ ስርዓት ማለት ነው። በ5 አመት ልዩነት ኤሌክሽን ካለ 5 አመት ጠብቆ ያ ኤሌክሽን በግዴታ መከናወን አለበት ማለት ያ ማለት ሬጉላር ኤሌክሽን ማለት ነው። እሺ አራተኛው የዲሞክራቲክ ካራክተሪስቲክ ደግሞ ምንድነው ሁሉም ሰዎች ፓርቲሲፔት ሲያደርጉ በሁሉም ነገር ላይ እንደፈለጉ ፓርቲሲፔት ሲሳተፉ። ሌላኛው ደግሞ ፍሪደም ኦፍ ስፒች በቃ ይሄ ደግሞ ዋነኛው የዲሞክራሲ መገለጫ ፍሪደም ኦፍ ስፒች
ማንኛውም ነገር የማንኛውም ሰው የመሰለውን ነገር መናገር ይችላል ማለት ነው። ፍሪደም ኦፍ ስፒች ምንለው ማለት ነው። እሺ ኮንስቲቱሽን ምንድን ነው? The fundamental law of the country ነው። Constitution is the fundamental law of the country, is the supreme law of the country, which holds the general principle of the country, guidelines, rights, and obligations of the government as on citizens. ኮንስቲቱሽን የምንለው ፋንዳሜንታል በዋነኝ መሰረታዊ የሆነ የሀገሪቷ ህግ ነው እና ሱፐርሜ ነው። ከሁሉም ህጎች የበለጠ ነው ማለት ነው። ከሱ በላይ የለም፣ ከሱ በታች ግን ብዙ አሉ። ግን ኮንስቲቱሽን የምንለው ከሁሉም ህጎች በላይ የሆነ ማለት ሱፐርሜ። በዋነኝነት ደግሞ የሚይዘው ያው የሀገሪቷን ጀነራል ፕሪንሲፕል መመሪያዎችን፣ ጋይድላይንስ፣ ራይት መብትን፣ ግዴታ የመሳሰሉትን ማለት ነው። እሺ a democratic constitution is a fundamental law or document that express the will or desire of people. It's a vital component of democratic system. The second one is the rule of law is legal practice or exercise that treats on a citizen impartial or equally ማለት አንድ ሲቲዝን ላይ ሌጋል የሆነ ትሬት ወይም ደግሞ የሆነ ነገር ሌጋል ፕራክቲስ ኤክሰርሳይዝ የምንገልጸው በሩል ኦፍ ሎ ነው። ሩል ኦፍ ሎ ከሌለ ያ ሰው ከሌላ ሰው ሊበልጥ ኢምፓርሻሊቲ ሊኖር ስለሚችል፣ ኢምፓርሻሊቲ ማለት አለመመጣጠን፣ አንደኛው ከፍ ብሎ አንደኛው ሌላው ደግሞ ዝቅ የማድረግ ማለት ነው። እና ሶስተኛው ደግሞ ፍሪ ፌር ኤንድ ሬጉላር ኤሌክሽን ይላል። ፍሪ ፌር ኤንድ ሬጉላር ኤሌክሽን ማለት ሶርስ ኦፍ ፓወር ኢዝ ፒፕል ዊ ኖው ዛት government is democratic government. Under democratic state there is no intimidation during election, accepting a rising through peaceful negotiation and compromise. Active citizen participation in the social, economic, and political life, democracy rule is ensured. Freedom of speech, essential feature principle of democracy. The media plays a huge in promoting freedom of speech. Yeah, freedom of speech ደግሞ ምንለው ሌሎቹን ቅድም አይተናቸዋል። ፍሪደም ኦፍ ስፒች ዋነኝነት ዋነኝነት ሚናው የሚጫወተው ሚዲያዎች ናቸው። ሚዲያዎች ፍሪደም ኦፍ ስፒችን ያንቀሳቅሳሉ ወይም በደንብ ፕራክቲስ የሚያደርጉት ፍሪደም ኦፍ ስፒችን ሚዲያዎች ናቸው። ሚዲያዎች በደንብ ያለውን ነገር ካላወሩ ወይም ካልተናገሩ ፍሪደም ኦፍ ስፒች የለም ማለት ነው። እዚህ ፍሪደም ኦፍ ስፒች ደግሞ በዋነኝነት የዲሞክራቲክ ካራክተሪስቲክስ ነው ማለት ነው። ሌሰን 2 ራይት። ራይት ምንድን ነው? Rights refer to political, economic, social, and other advantage to which someone has just claim morally or in law. ራይት ምንድነው? ያው ፖለቲካል ወይም ኢኮኖሚካል ወይም ሶሻል ወይም የሆነ የምታደርጉት መብት ማለት ነው። እና መብቱ ደግሞ ከሞራል ሊሆን ይችላል ወይም ከሎው የመጣ ሊሆን ይችላል ማለት ነው። Civic rights are those rights which provide opportunity to each person to lead civilized social life, thus fulfill basic needs of human life in society. Right to life, liberty, and equality are civil rights. Civil rights ምንላቸው right to liberty, right to equality, right to life. Civil rights are protected by the state. Civil rights በስቴት የተጠበቁ ናቸው። Right includes the freedom act or not to act in particular fashion. Right involve duty to permit the same freedom to the others. The rights that citizens of Ethiopia have expressed in 1955 constitution, categories of right. እሺ ሌላኛው categories of rights ወይም types of rights እናያለን። There are two types of rights, human and democratic rights. Human are granted by naturally, democratic are get from law or ከህግ የመጣ ነው። Human rights is generally accept principle of fairness, injustice, universal moral rights that belong to all people. ሁሉም ሰው የሆነ ፍጡር ሁሉ የሚገባው የሚያገኘው መብት ነው። ማንም አይሰጠውም ማለት ነው human rights። ለምሳሌ right to life, right to liberty, right to security, right to privacy, the right to privacy, these are the part of human rights in the others. The second type of right is democratic rights. It's included right of thought,
opinion, expression, freedom of association, movement እነዚህ movement መንቀሳቀስ right of thought የፈለጉትን ማሰብ opinion and expression የፈለጉትን መናገር የፈለጉትን ያሰቡትን መናገር ማለት ነው እና ይሄ ምንድነው democratic rights children have special right in federal constitution under article 36 sub article 1 the following ይላል ህፃናቶች ደግሞ article 36 ላይ special right አላቸው every child has a right to life የመኖር መብት አለው ሰው በመሆኑ the right to name and nationality the right to now and be cared for a parent or legal guardians to be cared በመጠበቅ cared መሆን ወይም ደግሞ ወላጆች እንዲንከባከቧቸው መብት አላቸው ማለት ነው to be free of corporal punishment the right of women have equal right with men right to women ደግሞ ምንለው ያው ከወንዶች እኩል መብት አላቸው ይላል in federal constitution under article 35 sub article 1 to 7 ላይ ተገልጿል ማለት ነው women shall in the enjoyment of rights and protections women have equal rights with men in marriage as prescribed by the constitution ያው በኮንስቲቱሽን ላይ ተገለጸው ሴቶች ከወንዶች እኩል የሜሬጅ ላይ መብት አላቸው ማለት ነው lesson 3 ላይ እንሄዳለን obligation are duty ናቸው obligation is a duty to fulfill obligations are duty to respect the rights of others you have the obligation not to violate other rights obligation to protect school and public property from damage obligation ምንለው ያው ግዴታ ማለት ነው የራይት ተቃራኒ ነው እና ለምሳሌ obligation to protect school በትምህርት ቤት ውስጥ ያሉ ነገሮች ፕሮቴክት መጠበቅ ይሄ ምንድነው obligation ነው public property from damage public properties ምንላቸው እነዚህ ውሃ ምናምን የመሳሰሉት ምናገኛቸውን መጠበቅ your obligation are conditioned by social norms custom and value tradition and culture lesson 4 tolerance of diversity what's diversity diversity is a range of different groups that make up a wider population it's to be different in the same ways from others yeah diversity ምንለው መለያየት ነው እና የተለያየ ነገር ሆኖ ግን ሰዎች የተለያየ ከለር ሊኖር ይችላል ከለር ወይም ቋንቋ የተለያዩ ነገሮችን ያንጸባርቁ ይችላሉ ግን ዳይቨርሲቲ ላይ በተመሳሳይ ሁኔታ ትሬት መደረግ ማለት ነው ዳይቨርሲቲ ኢንቶለራንስ ማለት ነው ስለዚህ ዳይቨርሲቲ occur when very different people come together within a group or a place your own class is a good example ለምሳሌ በክፍል ውስጥ የምታዩቸው ሰዎች ሁሉም የመጡት ከተለያየ አካባቢ ነው እና ምንድነው የሚያሳየው ዳይቨርሲቲ ነው ኢትዮጵያ is a country of cultural diversity ብዙ አይነት cultural diversity ያለባት ሀገር ናት ኢትዮጵያ ማለት more than 80 language እስከ 80 በላይ ቋንቋዎች ያሉት different religions and variety of tradition and custom make Ethiopia is a land of diversity ብዙ አይነት custom የሆኑ ትራዲሽኖች ኢትዮጵያን ዳይቨርሲቲ የሆነች ሀገር ያደርጋታል ማለት ነው citizens in Ethiopia have constitutional right to promote and develop their cultural identity this is called multiculturalism citizen ኢትዮጵያ ላይ ያሉት ሲቲዝኖች የራሳቸውን ነገር ማስተዋወቅ ይችላሉና ያ ምን ይባላል multiculturalism ይባላል ማለት ነው እሺ tolerance ምንድነው tolerance means accepting all difference between people ልዩነትን መቀበል ነው it helps us መቻቻል ማለት ነው to handle our culture as a difference in a positive way failing to appreciate a cultural diversity may lead to treating some culture as superior or others as inferior this make case conflict እና tolerance ከሌለ ለምሳሌ አንደኛውን ሀገር ሱፐር አድርጎ ወይም አንደኛውን ከሌላኛው አበላልጦ አንደኛው ደግሞ ዝቅ አድርጎ ሊያረግ ይችላል ነው ያ ማለት ደግሞ this may lead to conflict ግጭት እንዲፈጠር ያደርጋል tolerance ከሌለ ማለት system of government in Ethiopia there are 3 system of government ሶስት አይነት ሲስተሞች አሉ ኢትዮጵያ ውስጥ ያሉ ገቨርንመንቶች ማለት ነው እና there are unitary federal confederation
uh, sorry see there are three system of government in the world በዓለም ላይ ሶስት አይነት ገቨርንመንቶች አሉ ለምሳሌ ዩኒተሪ ፌደራል ኮንፌዴሬሽን ይባሉ ማለት ነው እና ኢትዮጵያ አሁን ያላትን በዚህ እናያለን ማለት ነው እሺ ዩኒተሪ ገቨርንመንት ደግሞ ምንድናቸው ዩኒተሪ ገቨርንመንት ምንላቸው in United States all political power is in the hands of central government there is only one constitution there are various types of unitary government these are autocratic unitary military dictatorship democratic unitary እና ዩኒተሪ ማለት በአንድ መንግስት በአንድ ሰው መመራት ነው እና ብዙ አይነት ሶስት አይነት የዩኒተሪ ታይፖች አሉ አንደኛው አውቶክራቲክ ነው አብሶሉት ሩል ባይ ኪንግ ነው ሩል የሚያደርገው ኪንግ ነው ጁዲሻሪን የሚቆጣጠረው ኪንግ ነው የሚፈርደው ሁሉም ነገር የሚያደርገው ኪንግ ነው ሌላኛው ደግሞ ሚሊተሪ ነው ሚሊተሪ ላይ ደግሞ ትንሽ በፊው በትንሽ ግሩፖች ነው የሚመራው ማለት ነው ለምሳሌ ኢትዮጵያ ላይ ደርግ ማየት ይቻላል ዲሞክራቲክ ዩኒተሪ ደግሞ ምንለው ሩል ባይ ዘ ፒፕል ነው በቃ አንድ ኪንግ አለ ግን ያ ኪንግ የሚመረጠው በህዝቦች ነው ማለት ነው ያ ሲባል ዩኒተሪ ዲሞክራቲክ ይባላል ማለት ነው እሺ ምሳሌዎቹን አውቶክራቲክ ዩኒተሪ አብሶሉት ሩል ባይ ኪንግ ፎር ኤግዛምፕል ኃይለ ሥላሴን ማየት ይቻላል አውቶክራቲክ ነው እና አብሶሉት ሩል ነው የሚያደርገው ሚሊተሪ ዲክታተርሺፕ ደርግ ማየት ይቻላል ዲሞክራቲክ ደግሞ ዩናይትድ ኪንግደም ወይም ዩኬ ማየት ይቻላል ማለት ሁለተኛው ደግሞ ፌደራል ገቨርንመንት ነው የሚለው ሁለተኛው ፌደራል ላይ under federal government the political power is shared between the federal central and regional states regional states have the right to have their own constitution flag at etc at present Ethiopia government with 11 regional states እና ኢትዮጵያ ላይ በአሁኑ ሰዓት 11 የሆኑ ሪጂናል ስቴቶች አሉ ያው ፌደራል ገቨርንመንት ምንለው ስልጣኑ ለፌደራሉ ለሪጂናሉ የተከፋፈለ ሆኖ ሪጂናሎቹ የራሳቸው ፍላግ ያላቸው እና ኢትዮጵያ ላይ ደግሞ 11 ሪጂናል ስቴቶች አሉ at the present under the monarchy both the 1931 and 1955 constitution gave absolute power to the king under democratic under monarchy ላይ በ1931 እና 55 ላይ absolute power ነበር ለመንግስቱ ወይም ለንጉሱ የተሰጠው ማለት ነው under military dictatorship the 1987 constitution gave absolute power to ደርግ በ1987 ደግሞ ያለው ለደርግ absolute power ሰጥቶን ነበር ያ constitution the 1995 constitution has laid down a foundation for democracy in Ethiopia and it states the source of power is people እና 1995 ላይ ይሄ ዴሞክራቲክ የሆነ ኮንስቲቱሽን መጣ ማለት እና ምን ይላል source of the power is people ይላል ማለት ነው ለምሳሌ ዴሞክራቲክ የሚባሉት ሀገራት ወይም ደግሞ ፌደራል ገቨርንመንት የሚባሉት ለምሳሌ USA ካናዳ ናይጄሪያ ኢንዲያ እና ብዙ ሀገሮች አሉ ፌደራል ገቨርንመንትን ራን የሚያደርጉ ማለት ነው ሶስተኛው ደግሞ ኮንፌዴሬሽን ደግሞ ምንለው a union of independent states independent ስቴቶች የተውጣጣ ነው እና the member states come under common control for performance of certain definite function mostly for economic and military performance example European Union ኮንፌዴሬሽን ደግሞ ምንለው በቃ ዩኒየኖች ከተለያዩ ሀገሮች የተውጣጡ ሆነው ስለ አንድ ነገር ስለ ኢኮኖሚ ስለ ሚሊተሪ ፐርፎርማንስ ስለ አንድ ነገር ፋንክሽን የሚያደርጉ ማለት ለምሳሌ ዩሮፒያን ዩኒየን አፍሪካን ዩኒየን የሚባለው እነዚህ አሁን ኮንፌዴሬሽን ናቸው የሚባሉት እሺ ዩኒት ሌሰን 6 ላይ limits of power means ability to force others to do what the power holders want power ማለት አንድ ሰው ፎር መግፋት ሆኖ አንድ ሰው መግፋት ወይም የምትፈልጉትን እንዲያደርግላችሁ የምታደርጉበት ወይ ነው እና based on the isolation of power government divided into two power በሁለት አይነት ሊከፈል ይችላል
በጎቨርንመንት ሲታይ ማለት ነው። እና አንደኛው unlimited government እና limited government ነው። In a democracy, limiting the power of the government is essential activity in Ethiopia. The monarchy and the military dictatorship exercise unlimited power. ኢትዮጵያ ላይ the monarchy, the military dictatorship exercise unlimited power. እነዚህ ሚሊታሪ የሚባሉት እና ሞናርኪ የሚባለው ኃይለ ሥላሴ unlimited power ነበር ኤክሰርሳይዝ ሲያደርጉ የነበሩት። unlimited ማለት ገደብ የለሽ ወይም ገደብ የሌለው መንግስት ማለት ነው። እና ኃይለ ሥላሴ was absolute rule means to have power with no limits ገደብ የለውም ያኔ ኃይለ ሥላሴ ማለት ነው። absolute power ነበር የነበረው። he used divine power, God sent to say in power. ደርግ contributed to exercise unlimited power in different form. ደርግ ደግሞ በተለያየ አጋጣሚ unlimited power exercise አድርጓል። the Derg used military force to stay in power. military force ነበር ሲጠቀም የነበረው በስልጣን ለመቆየት። 1991 ደርግ replaced by EPRDF ወይም ደግሞ ኢህአዴግ እና in 1995 the government issued a constitution, a democratic constitution and democratic government with limited power. 1995 ላይ ደግሞ limited የሆነ government በሊሚትድ ፓወር ተደንግጓል ማለት ነው። የመንግስት ስልጣኑ የተገደበ ነው ተብሎ ተጽፏል በአንደር 1995 ኮንስቲቱሽን ላይ ማለት ነው። እሺ ኢትዮጵያን ፎሬን ሪሌሽንስ የውጭ ግንኙነት እናያለን። እዚህ ጋር ደግሞ foreign relation refers to external relation of a country with another country or different organization like UN, AU, EU. foreign relation ማለት የውጭ ግንኙነት ማለት ነው። ያ ማለት አንድ ሀገር ከሌላ ከተለያዩ ኦርጋናይዜሽኖች ወይም ከሀገሮች ጋር ግንኙነት ስታደርግ ያ ማለት foreign relation ይባላል ማለት ነው። ለምሳሌ ከዩናይትድ ኔሽን ጋር፣ ከአፍሪካን ዩኒየን ጋር፣ ከዩሮፒያን ዩኒየን ጋር፣ ከወርልድ ባንክ ጋር እና ከተለያዩ ኦርጋናይዜሽኖች እና መንግስታት ወይም ሀገራት ጋር ግንኙነት ወይም ሪሌሽን ሲኖራት ፎሬን ሪሌሽን ይባላል ማለት ነው። such relation promote mutual benefit. ለምሳሌ እንደዚህ አይነት እንቅስቃሴ ወይ እንደዚህ አይነት ግንኙነት ብዙ አይነት ጥቅሞች አሉ። the purpose of relation to mutually advance and promote national interest of the state. ዋነኛው ጥቅሙ mutually advance ወይ ደግሞ ፕሮሞት ሀገርን ማስተዋወቅ ነው። foreign relation involve the opening of embassies and missions in other country. foreign relation ደግሞ ኢንቮልቭ የሚያደርገው በቃ ኤምባሲ መከፈት። ለምሳሌ ኢትዮጵያ ከናይጄሪያ ጋር ወይም ከሆነች አፍሪካ ሀገር ጋር foreign relation ካላት የነዛ ሀገራት ኢትዮጵያ ላይ ኤምባሲያቸውን ይከፍታሉ ማለት ነው። ያ እሺ ሌላኛው ደግሞ ዲፕሎማት ምንድነው? ዲፕሎማት are people that work in embassies. ኤምባሲ ላይ የሚሰሩ ሰዎች ዲፕሎማት ይባላሉ። አምባሳደር ደግሞ ምንድነው? አምባሳደር is the head of diplomatic mission in the host country. አምባሳደር ምንለው ሆስት የሚያደርገው ካንትሪ ላይ ወይም ያን ነገር የሚያዘጋጀው ሀገር ላይ ያን የሚመራው ሰውዬ አምባሳደር ይባላል። foreign relations are guided and regulated by foreign policy. foreign relation በፎሪን ፖሊሲ ጋይድ የሆነ ነው ወይም የተመራ ነው እና ዲፕሎማቲክ ሪሌሽን compromise different types of relations. These are cultural, educational, military, political, security, economic relations. Ethiopia currently promotes economic diplomacy more aggressively. ኢትዮጵያ አሁን በአሁን ሰዓት ላይ ኢኮኖሚክ ነገሩን ነው ፕሮሞት እያደረገች ያለችው። እሺ ዩኒት 1 ግሬድ 11 ግሬድ 9 ላይ ይሄን ይመስላል። ቀጣይ ደግሞ ዩኒት 2 ላይ ገባለሁ እና ላይክ ካረጋችሁ ሞር ደግሞ እንደዚህ አይነት ቪዲዮዎችን ለቃለሁ። እሺ አመሰግናለሁ እዚህ ድረስ ስለተከታተላችሁ።